Berprabawa sebagai putri nan anggun sempurna, mengelilingi desa, mendermakan air kepada masyarakat di seantero Bali. Ratu Ayu Mas Membah pada akhir perjalanan mencipta tiga danau, Danau Buyan, Tamblingan, dan Beratan, melengkapi keberadaan Danau Batur sebagai Catur Kumbha Mahosadi, Huluning Amreta. Hadirin, kita sambut bersama sendratari kolosal Catur Kumbha Mahosadi. Selamat menyaksikan. Om pangaksaman ri Paduka Batara. Mapan wani kang lakonaken sarnikanang Purana Watu. Gunung. Sang Surya rekah di ufuk jauh. Tetes embun di dedaunan luruh. Air bening mengalir di bebatuan, berpadu merdu kicau riang burung-burung, menyatu alami harmoni melodi. Déwa Ratu, demen atiné ada di tampuriang buka jani. Dadi Kertayuga suha purning punang negantung. Sakuweh nuang mahardika, nitya kala hangulit lining weda purana tatwa. Yayatika maka sahayanira sang gumawa jagat. Déwa Ratu, bulan-bulan di pabangketan, ya keteka melah hasil. Dong tiang masih ngrasang buka kéto, buka kéto, ya buka kéto. Nah, sakéwala sekala niskala patutné bena dadi manusa. Menawi ri telas ikanang Kertayuga, wantian sangat gatin ikanang jagat. Saksana Gunung Batur. Luir nian wamutu waket lakar gumawe wang pejatan paingan. Ketuk gelindung. Tan pepegatan ring tampurian. Kehendak semesta raya. Gunung Batur nan agung meletus luapkan magma dan nyala api. Lahar panas, bara menderas, baur pasir dan batuan, segala terbakar musnah. Semua yang ada jadi asap dan uap, sirna mengangkasa. Tulung, tulung, tiang. Semapian titiang Adi, batis beliné pegat. Liman beliné. Luir magunung aswanita makunafa parwata. Batin di kanan tampurya. Watekin para dulu ulu amat. Kagiri-giri sawit nian. Lahar saking Gunung Batur. Panembahan Mas. Tur linuh tusing marérén-rérénan. Jalan-jalan jani nunas ija, nunas ija ring kota. Ngudiang dadi kéto. Paling melah né jani tangkil ring dané Sang Pinaka Murdén Kamurya. Ya, itu saja pesan, saja pesan. Dalang dabdaban, dabdaban tangkil ring linggih dané Sang Maraga Murdén Désa Wididi Tong. Nah, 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 né, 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 dané makelis suba medal. Tampur Hyang Kawula Cintamani, Murang Durjana. Tercenung, merenung. Gerangan apakah penyebab bencana dan duka pralaya tiba? Adakah ini karma ataukah kehendak Maha Semesta? Werding tampuriang, umawas-awas rikanan ikanang sabo mandala. Mapan nitya kala ketuk gelindu. Gelap anyamar-nyamar. Luar nian kageseng dening surya sewu jagat tampuriang. Saking Sunyata. Yén Palungguh mekel nénten mapikayun, rikayekaning jagaté, waluya kasamber dening Sang Hyang Kalantaka. Sapunapiang jaga panjak-panjaké mekel. Nah, wateking para dulu, bulu apat makejang. Beneh pesan, beneh pesan tumula aduh, aduh, paman makejang. Idep anak buka benehné jani sing ada lén, bakal nangun yoga, tapa semati di bongkol Gunung Batur. Dumadak, ada suécan Ida Betara, sida rahayu, rahayu, medegdegang, medegdegang. Singgih mekelé, yén akadi asapunika, madaging pisan, madaging pisan. Ngiring, ngiring, ungsi genah jaga nangun yoga mekelé. Nah, mapan bena bakal mangun yoga, kema-kema para dulu, bulu apat makejang, dadi pada mawali, apang sing kagugu anak buka bena ri kalaning nah tapa yoga semati. Yaning asapunika ngraris mamarga mekelé ngraris, ngraris. Singgih. Tampuriang Yoga Semadi, tapa brata nur karunia Betara Indra, agar semua bencana nestapa dan derita segera tiada. Irika sira werning tampuriang. Anunggalaken Sri Paramana Angaran Sika, ngastawa sira Sang Hyang Sata Kerti. Rimangkana kategegang yogadia. Yayatika sakuéhing pragala-pragali, pabuda kapiragan pabai, jim sétan dedemit mamurda. Bangun ya! Mami kena yogan sira Sang Werning Tampuriang. Ya, ya. Angkadiang punapa anu ambuni kanang manusa matah? Perihaken ia, pejahaken ia. Wah! Angah puguh ya hadaguti kadang yoga dan sida. Apa kang pinerih itu? Ayo, api-api satu. Uri sampun nian temus yogania parating Suralaya. Irika tumedun Sang Hyang Indratananda Wana. Mapan kascarya sira Betara Lawas, bukan sira Sang Werdi. Om Semah ning ulun ri Paduka Batara, Sang Wasa Wasisa pikanandakan. Wah, Ratu Batara, matur suksma titiang Batara sida nedunin rikalaning titiang ngamanguhing pakeweh kadi mangkin Ratu Batara. Kuda Dewa Sang Werding Tampuriang. Mapan agung kunang bebarantanta yoganta kikene marikanang kunuman. Wantianing ulun asung kertawara lugraha. Sida, sida jagat dewane bakal mreredeng dening pakeweh sida bakal mamangguhing karahayuan. Enak tuturi pamaganing ulun bepraya dateng marikanang sila tala. Oh, inggih, yen kadi asapunika mamarga, Batara titiang iring ngungsi sila tala. Lumayan. Saksana tumiba ing sila tala. Wartian. Muncrat mumbul kanti di kandang kuwi. Iya, iya, tiga tandana lén mangarani kandang Danu Batur. Betara Indra, anugerahkan tirta mahosadi pada kawula Bali. Uduh, Déwa Sang Werding Tampuriang. Akéto masih parajana banyak-banyak makejang. Mapan ira prasida mapica toya waluya yéh kauripan dini di Danu Batur. Melah kapesan nyéning upayu, ban pajalan sekala kalawaning niskala. Mapan manusané di guminé tan sida idup yén tuara wada yéh. Duh kemawinan sayangin pesan, sayangin pesan, sakalawining ané ngranang ada yéh di guminé. Wah, Ratu Batara, titiang matur suksma ring panugrahan Batara, ring papan titiang linggih titiang Ratu Batara. Mangkana ing ulun mipraya pamantuk ing Suralaya. Irika pamantuk ing swarga sira Batara Indra. Sang Hyang Sira Watemunta mereka sitan katemuka hidup. Saja pesan, saja pesan, saja pesan. Yang sudah paguh hukum tanggung jawab. Risampun kerta tampuriang. Wiakti wateking istri, istriné kedék. Ikena yang lila gargita kidep. Maurip ring jagat tampuriang. Nah, jayane ane lima. Melah kapesan meliara ngupayu pican Ida Batara. Rahayu panugrahaning Bapa Kadék. Mapan iraga malakar pan panca mahabuta pretiwi apah bayu téja akasa. Pamekas yéh né buka jani, nak penting pesan gunané di sajeroning kaidupan. Yayati kawatekin Cintamani. Bala praya intang purya. Yan sedeng wija-wija, wong mit kasukertan ikanan. Bersama Purkasaya. Yoi, yoi. Ayu kurang yatna. Wong ngemit kasukertan kanang jagat. Wananda Giring wénten ing driki. Wananda Giring. Suka lila parisuda ikang wardaya. Umaraning sahayaning. Umawas-awas. Boya ri kawanan-kawanan sapa tansah angucap-ucap lawan. Waduh. Wadi Mas Mirah Beli. Né mapan ada paican Ida Batara Indra marupa buin kauripan. Manut pisaman Ida né tuah kapatutan ngamertaning saisining jagat. Né jani kén-kén abeté bakal nglimbakin toyan danu baturé, apang sida ngebek-ngebek dini di gumi Bali. Duh, tusing ja paragat-paragat beli. Singgih beli sang werding paprian. Yén kamanah antuk titiang, tan wénten tios wantakipun jeneng Ayu Mas Membah utus. Mapan ia mawak jegég, sinah bakal sida ngepet idep nyama brayane sangkaning tresna asih pamekas. Aduh. Yén kéto buka raosane, beneh pesan, beneh pesan. Nah, jalan jani, i cening Ayu Mas Membah utus nylusup ka suang-suang désa, para désa ing jagat Bali. Uri mangkana lingsir werding tapan. Saksana inggih lingsir Ayu Mas Membah. Singgih Ratu Aji. Palungguh Aji ngenikin titiang mangda rauh tangkil sakadi mangkin. Napi menawi wénten baosan sané sarat kapica ring titiang? Durus Palungguh Aji. Nah, cening Ayu Mas Membah satmaka pangantungan jiwa permananan. Né tusing ja lén, I Déwa utus anaké buka aji bakal masusup ka désa paradésa ing jagat Bali. Bakal nglimbakang toyan danu baturé. Mapan duwé kauripan, mula patut anggon mamertani saisin guminé di Bali, sarwa prani wong satomina manuk tarungku. Yén nyidang saisin guminé makijang apang kamertani déning yéh danu batur. Titiang sairing, titiang sairing, Ratu Aji. Nah, nongos déwa. Nah, né sedeng malakeh. Panyaruané suba teka. Cening, jiunéné patut sangkil I Déwa. Wadah toyan danu baturé limbakang di suang-suang désa paradésa Bali. Ratu Aji, titiang iring, titiang lungsur aji. Moga-moga lana-lanus pamargin tan kakenaning baya pakéwa. Malinggih Palungguh Aji, titiang jaga masusupan ka suang-suang désa jagat Bali, Aji. Majalan, majalan Déwa melah-melah. Weteking cita bandi kaniaka makejang. Dadi suba pada mawali ka pondoké suang-suang. Titiang sairing, titiang sairing. Titiang ada dengiring, ada dengiring, ada dengiring. Mapan ada buka kéto, baos I Aji paling melah né jani bakal gati-gati. Apang tusing kasép teked di désa padésaning jagat Bali kulina. Seksana luar biasa. Dalam sabda mulia, Ratu Ayu Mas Membah. berderma tirta ke penjuru segala hulu dan sor taben benua. Dong ngenén buka ipian. Misalnya ngipi namplak bulan purnama né. Jeg saget pemain jani ada nak jegég nyelolét buka kéné to. Yén dia ngelah panak ke manusa apa betara mirip né. Yén cang ngenah mirip sing manusa séné. Yén moné wih kulit né gandéng jegég bangkiané kereng ya. Yén gedé. Yén né bakat nusa dah bulan semeton umah lima to. Jangan ada gitu kesempatan jangan begitu lewat. Yang penting paman ngusut bangkian aja orang to. Yang kuburan mah sing wani, sing tidak ada kuburan yang mana jegég. Tanah aja langit banding aja ibu. Oh, gég. Joget-joget waé, apa saja ngéné. Ya. Ayo, ajum-ajum. Irika wiakti jail para truna-truna ring padésan ngumpul kawéntenan sira. Ayu Mas. Ayo ke sedih, tak beli sedih, tak masih kapan-kapan. Apa tuh genap? Mangkana kahanan ikanang para jana. Yén nu marupa jegég sing buungan bakal kugel kaping truna-trunané. Paling melah né jani bakal sihang rupané. Wah. Sira Ayu Mas Memah Listu Ayu Paripurna. Oh, ngentiaken rupané ayu. Matmahan. Wang Werda. Maka bertriwikrama Ratu Ayu Mas Mambah, jadilah sang lingsir, menguji puja bakti segenap kawula negara. Nu jegég goba kulité nu kenyat, bangkiangé angkring, jitné gedé, kukel lo kén. Truna-truna jani bakal kénang iba nyonyo belepé. Kulité bekisut, jitné becening sipat. Nu ya kal kukel laman séna. Yén sing ada nak teka, yé, bakal sing bisa ngebak di bumi. Majalan penang-penang dia, nanti. Woi, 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 jero langit, jero dauh. Woi, dadong, dadong teka. Dadong teka ngapa iki? Aduh, oke, bayan layar. Titiang lungsur, titiang lungsur. Nah, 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 ini apa semuanya dia? Nah, nah, mana ini, apa tu? Untuk apa dia? Nah. Titiang lungsur, titiang lungsur. Nah, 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 aduh, aduh, aduh. Nah, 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 apa semuanya aja. Jero, jero, anak lingsir, titiang. Sing ida masih ya. Titiang nunas ya, nah. Nah, nah, nah. Apa tu nyetah awak-awak. Nah, ya utama tu. Titiang pamit, titiang pamit, jero. Pengenah kena perung, pada nak jelek, boleh tak penting. Irika sira. Ayu Mas Mewah, Werda rupa, nyumujukin pascimaning Bali kulina. cening Wayan, do, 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 jejeh ke dadoh, do, jejeh ke dadoh, dadoh nak sing mabo bengu, sing mabo mangsit, deh. Eh, mai, mai, bo, mai, bo. Wih. Mai, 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 bo. Aduh, dadoh jumah nu jegég kéné to. Mai, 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 jejeh, do, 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 jejeh, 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 jejeh. Wah. Hei. Yo. Buntu tuun, hidung, hidung, anak tua. Hei. Waduh, para janda. Janda. Deleng, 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 sini bulan mangké, deleng, sini bulan mangké. Iya, iya, tiga binujang ikanang kededira. Matemahkan danu, mangaran ikanang danu, tamlingan tananwan. Tamlingan tamba éling, mapan pawakang tamba iyeh kéné makejang tepinsah. Irika binujang matemahang danu buyan. Ping tiga matemahang danu baratan tanah wadé. Yayatika luir nian. Sani wani pawitra kamandalu. Aduh, Déwa Ratu dadi nadaksara. Nadaksara jun itu dadi danu tetelu, danu tamlingan, danu buyan, kalawaning danu baratan. Jadi, mapan sing tawang pangenan Widi, pangenan Betara. Né jadi kénkén apa té? Duh, ané perlu jalan dab-dabeng, dab-dabeng jadi. Wah, yan kéto saja pesan, saja pesan, saja pesan. Déwa Ratu. Yén keneh-keneh kang té iba rasa sing di mercapada idup. Sesukat ada danu tetelu. Danu tamlingan, danu buyan, danu baratan. Yéh kening, béné liu. Entik-entik di samping danu makejang mabunga asri. Keduh déning marana. Saja pesan to, saja pesan. Yén tiang ké manunas toyan danu néné kénkén ja rasa. Nunas tamba paican Betara, kéto yang kekenang matiang. Wih, saja. Jalan né jani mapan di pican Betara marupa bé jalan tunas. Tak mancing, tak nyau dadi. Kewala yang dadi bantok kanti penunumbo. Pang sing kataluh-taluh ia né bakal usah. Kena jenik-jenik mati. Ri mangkana suka tan pingan ikanang berjaya. Iya, iya, tika sakuéné wong durbudi parabda. Hé! Cai jelema luh wani lapat-lapat dini di danu baratan tamlingan buyan. Mekat! Éwaké bakal nguasang danu dini. Kena waké ngaé apa dini? Kena waké ngaé pila? Kena waké bakal ngaé terutama dah. Sing ada bakal anak wani. Kira. Yah, né jelema aja. Ya, ya, ya. Terus sumanang saya. Nyén bakal bani waké preman ané ada di penepin danu, eh. Kéwala ia bani nolak uyah kan asli ban pes. Yang ada kemudian pasti bakal lupa. Alah, ya bapes tadi berubah, apa peminah ya? Ada tanah di dia beli, ya, asli. Kena ngaé lapangan, kena ngaé taman. Ya ubak, ya ada ubak. Uli mangkana kuanané kanang mundur budi. Ya, nika korona. Saisini kanang danu krura rupa. Wangawe pagiri-giri tuang kumulate. Déwa Ratu, dadi ada rupa aéng buka kéné. Yén orang purun boya. Kénkén, kénkén bakalané suba pelih keraga memperkosa alam. Yén alam marah sing ja kanti jamang, ah menika iraga bisa sekala. Déwa Ratu, pelih pan malaksana, pelih pan malaksana. Uri mangkana kroda sisini kanang danu, saking ulah ning wong durbudi. Uli mangkana kaanane kanak sadiang panji maweh maweka. Paduka Sri Gunanika. Mapan siapa sinengah? Janana lén pola bawanira Batari Danu Natananawati. Mapan luir nian Sang Hyang Déwi Sri Posira, saktinira Sang Hyang Wisnu. Maka setitining jagat raya. Sang Lingsir, Sang Ratu Ayu Mas Membah, dalam Sukma Mahapuja tercipta danau, beratan, buyan, tamblingan, menggenapi kemuliaan batur, Catur Kumba Bahosari. Uli sampun yan kasidan ana Tri Danu. Yayatika Batari Danu kang mijilaken pisama kang mangaran pisama batur kalawasan. Leng kita nanak akabehan. Ri wekasan wenang ta kita. Pratiaksa ukir lan pasir. Ukir pinaka wetoning kara. Pasir anglebur sukananing malu. Ring madya kita kang wangun kakuripan. Makayunta kita. Makring ri lepaking telapak tangan. Ayu kameduk aparikosa dening Prajapati. Yan kita tan éling, muga-muga kita tan amangguh rahayu. Duh pangan kinum, jenek tuuh. Pagringan lan masuduk maring paduka. Méngetakena nanakku akabeh. Ingatlah pesanku, wahai anak-anakku sekalian. Jagalah kelestarian gunung dan laut. Gunung sumber kesucian, laut pelebur segala yang kotor. Hiduplah dari kerja tanganmu sendiri dan jangan merusak alam. Jika tidak patuh, kalian tidak akan selamat. Kurang sandang pangan, terkena wabah penyakit, dan bertengkar dengan sesama. Begitulah keluhuran bisama batur kalawasan yang memandu untuk hidup yang menghidupi, urip yang menguripi, pulih bersama, tumbuh bersama, hidup bersama, berkembang bersama, kuat bersama, manfaat bersama. Inggih Ratu Batara, titiang gumanti sairing tur jaga ngamargiang pisamban Palungguh Batari. Samangkana. Samapta gati nikanang carita catur Om Santi, Santi, Santi. Baik, sekali lagi kita beri aplaus tepuk tangan yang meriah. Sendratari kolosal Catur Kumbha Mahosadi, persembahan Institut Seni Indonesia Denpasar, kolaborasi dengan komunitas Usadi Lango. Dan selanjutnya, seluruh rangkaian acara akan kita akhiri dengan sesi foto bersama. Untuk itu, kami mengundang yang terhormat Menteri Dalam Negeri Republik Indonesia, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia, Gubernur Bali beserta Ibu Putri Koster, Wakil Gubernur Bali beserta Ibu Tjok Putri Haryani Ardhana Sukawati, dan kami juga mengundang anggota DPR RI Dapil Bali, Bapak Nyoman Parta dan Bapak Kapolda Bali, untuk bisa bersama-sama berkenan berfoto bersama dengan para penari. Kalau mau nambah di rumah. Ayo, ayo, ayo. Kasihan yang di rumah belum makan. Eh, maksudnya menjadi kepriye? Angel lah. Udah pakai gitu. Ini bisa ada ininya.